Di hamuna amanami inanami na di bagas joron itu hatta nang di bagas tabi alanong dapat dotiki di pertangyang atta asa tamulai pertangyang atta martangyang nahom maita. Amin. Maredde hita siat buku edde nomor 595 ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tur di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe perdengganan taringot tu dosata, hamu ale akadongan, mulo songoni di haholongi debata hita, ikut dohot dohita, marsi haholongan sama hita, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pergogo naso hatu dosan jala perdenggan basa rodi saleleng nileleng na do asini roham mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami sian na sailaon sahat roti sadarion hupuji hupasangap hami maho ala nong sahat barita nauli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami mauliate mahudok hami tuho ala dibagasan dame dohot asonangan di leon ho hatam na badiai say asima roham say urupi mahami mangulahon na didokmu asahot rohanami sila terparangehon hami parange na badia saya ajari jalapay baru rohanami asalam ias hami rodi hasusuda ni bohal nami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Turpu epistel di pertanyaan bornginon imana tersurat di Romsada mamuka sian ayat 10 1 10 tazahama secara responsoria aidang nahu hailahon barita naulii ai hagugoon di debata doi peluahon nasa na persea halak Yahudi jumolo dungi dohot halak Junani ai di papata do disi hati goran di debata nasian hapur seau tu hapur seau hobar tu natar surat hian nama ngolu do partigori hinorhon ni hapur seauna ido sahatna mertua mahalak jalan na peoksa amin. Maredde hita siap buku edde nomor 670 ayat sada dohot 2.
asini rohama dihamu nasian debata mata dosen anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Kajaloma barita nauli di pertengahan tabu darion dua raja-raja bidu 10 alu ayat sada 1 ayat walu songonoma tersurat. Patulu tauton dunggabi raja sian Israel si Hosea anak ni si Ela bakit raja si Judama si Hiskia anak ni si Ahas. Merumur 25 tahun ibana dina bakit raja jala 20 sia tahun liling na ibana mangarajai di Jerusalem. Ia gor ni inana ima si Abia boru ni si Sakaria. Jala diulahon ibana do lomni rohani Jehovah. Sadok songon na binahen ni si Daud opunai. Dilohai ibana huhud aka tabak jala dibulai aka gana-ganaan jala dipasikon aka sobaon asera jala dirosahi ulok tubaga na binahen ni si Musa. Aira sira satiki ujui saya manutungi daupa halak Israel tusi jala digowardoi nehustan. Marhaposan tu Jehovah de batani Israel doi bana. Dilasian Nasar raja di Juda akan au pudi sian ibana. Tangadong tudoson ibana marroha nang sianakar raja na jumolo sian ibana. Saya marsiohot do rohana tu Jehovah. Dang dipasur rohana sian ibana. Jala dirado titonana akan natinonahon ni Jehovah tu si Musa. Di baini saya didongani Jehovah doi bana, manang tu dia pe ibana mangalakka. Saya nama jadi doi. Laos mamulik ibana huhud siar raja ni Asur. Dang be manguduk tu si. Di patupa ibana huhud, di papatu ibana huhud halak Palestim saat ro di Gaza dohot pertalpahan nasida. Olah ni tukup perhalan saat ro di huta na goting. Ima sahatna. Dihamuna manami inanami na madohoti pertangat di bagas joron so inang hamu amang inang na madohoti pertangat di bagas tabi. Goar merlapatat di hampir sude bangso manang suku di Portibion. Nang dihitalak bata pe goari mararti do. Jala olodo alani guaron boido jolmai marsalisi jala boido nang gabe marlasni roha. Ra hiaro tabege barita taringot tu sahalak keluarga sahalak ama nama rumah tangga laidang dia halau mohon natorasna parumen naon. Natorasna naing do manudu na naing gawi parumen nalian anak kon naon ditutul lomona. Lauma anak naon mangarato ba dungi sorang madadanak di bana. Di pangaratoan nguluni anak kon naon ya mungkin pas-pasat do. Jadi di bani bana ma telepon tua mana di huta. Bapak, nunggah seorang wepa hukum. Kirim jo biaya lama nubus dari rumah sakit. Ninna. Nang adong hepekku. Ba pijam hepek ni halak. Asabu itu busomui. Jadi songoni do konomu ninna. Ayana siya kangau na to. Ang ngosongoni bapak ano panggoreomu. Ala na hukarang do guarni pahupumon si Bagurtano. Jadi anong gabi pangguarimu, gabi opung si Bagurtano maho, ninna anak nao. Beh, songon na sotabo pakilalan ni natorasano itong mabigi. Bagabi opung ni si Bagurtano maho, narohana. Itelepon ni mana mamulak, daw, anaha. Hukirpe biaya nila manubus pahupus sa rumah sakit. Alay gati magwarna da, inna.
balas marwana nanotong bagati warna ise mabapain na si sanga mabayan ninna biasa opung ni si sangap ima artini guari jadi ido nang ditrupuk tahun si Hiskia nagabi raja ujui di Israel dia abad palimahon na dorang so Kristus na manggatihon amana si Ahaz na adul marbeda cara niya lakon mamimpin bangsoi. Ya si Hiskia lapatan ni guarnaon, betul do songon lapatan ni guarna diulai bana artini Hiskia Jehovah do hagogoku. Jadi songon guarna itu diulai bana imana kitrupuk taon. Jehovah do hagagoku. Alani Jehovah do hagogon ni bana ditiki ibana mangulo kerajaan non siya namong nanakin si Ahaz nung ngalumlam angko parugamon ni halak Israel. Takas din keningan di jahat tajah dia opat ngai isobaya ka tabak aka ganaganan aka sobaon aka ulu tubaga na winani si Musahian. Jadi on nama disobah halak Israel ditiki ni amongna si Ahaz gabi raja. Topek mamusay trupuk tau tu hari Minggu hari reformasi 30 sada Oktober 2020 sada minggu naro. Jadi terkenal do Raja Hiskiaon nama buan reformasi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Uban na dok nak keningan di Jolona dok di Pudina dang adong songo di bana raja nama bain reformasi di tonga-tonga ni Israel. Alani prinsip ni bana nak kisongo guarnai Jehovah do hagogoku. Ya. Somal do memang tabereng maul do paturehon narudut maul do. Kudang do si adopat di si persoalan. Ya. Ido na erupan ni si Hiskia di tiki bana gabi raja. Ido na kering takasta jaha di patorang di ayat opati songo dia ibana mangalohai tabak. Songo dia ibana mabulai akagana-ganan. Songo dia ibana menebas akasobaun. Dirosahi ulok tubaga dihancurkan sudenaun. Ayat 5 alanyaha alam mar haposan ibana tu Jehovah. Marsihohot ibana tu Jehovah. Sude ulau naon didongani Jehovah ibana manang tu dia pelau. Manang dia pesakapna majadi do. Hamuna manamina namina hinahalongan di bagasar gone tu hatta Yesus Kristus. Ido nang naniulani Sir Martin Luther uju mabay reformasi 504 tahun na salpo. Ya. Na di patupay bana paturehon huriay ala nung ngagurang ajaran ni garijay pada saati dang cocok betu hatan debata. Ngabuhi tu horon hasesan ni dosa marhite-hite na mga leon manang na manuhor surat hasesan ni dosa. Jadi tu surgo do jol may molonga di leok kepengon manuhor hasesan dosa na keneng. Oma naso masuk tu akal ni si Martin Luther di banibara ma reformasi dang alani na manuhor surat hasesan ni dosa iba masuk bongot tu surgo alai holan alani asini rohani de batado di bagasan Yesus Kristus uban na bongot tita tu surgo ibain ibana ma reformasi jala gudang akan asing-nasing di bain ibana aka TC lao mabayan gerijay asa mulak tu hatan de bata songonido nataida di ula akka parbarita nauli na jolo adong dosa da adigium ningo majosada parhataan dihukum
biarpun langit runtuh, hukum harus ditegakkan ninna. Ya. Songoni donang adong salak para berita nauli nama dokon ba ulau kasih tongan ikut dotong ulah tong nang pe marpeuta na kabitang si banua gijang ini bana. Nang pe mardabua bitang sa banua gijang ikut do ulah ton ulau kasih tongan. Prinsip-prinsip itu nataida di ngoluta saunari. Alai ahama naboy berengota bentuk-bentuk songon di trupuk tahun aka tabak songo dia manuaing naboy silo hauta. Gana-gana na songo dia manuaing naboy bolauta sediri tahun. Jala aka sobaon na songo dia manuaing naboy tabaon. Aka dia mah. Jala kaulo tubaga songo dia manaing naboy hancur honot tadi ngolu tahun. Totu meragam doi. Meragam doi. Adong do pikirat tanah sudinggan, adong do rohat tanah sudinggan, adong do gijang ni roha. Do namar ragami. Ido dipanggil trupokotu hitan waing lao si reformasiota sedirita. Si paibarwota sedirita. Asa hatan debatana kinna tabege di Rom na tajahai sian haporsiao tu pahaporsiaon ido mabuan pembaharuan ni partodion. Ya. Ido banda topik ni minggui barita nauli na paibaruhon. Ido. Molo ditikini si Heskia na keneng iban mabar reformasi bentuk-bentuk akagana-ganama na ipaulak kibana haporsiaw ni alagi serali tu Jehovah de bata. Nah songonari totu ngamarasing huruk nak kening songo dia mah hita lao memberantasi. Songo dia mah hita misalna jo lao mangurui losok ni rohata misalna. Lao mangurui gijang ni rohata misalna. Lao mangurui naragu haporsiata misalna. Lau mangorui unang gabe adong dihita prinsip parhata sada sadok ikon nahudok konido anggodang undang jadi. Nah, sungguh dia do hita lau pai baru hono. Dalam molonu nga berhasil hita naong sai mah daong. Si Martin Luther prinsip ni bana di nama bain reformasi bana ujui ilok ibana do gereja naong di perbarui tok tong do ipai baruon. Nunga di pai baru, tok tong do di pai baru. Ilo kibana di bahasa Latin Ecclesia Reformata semper reformanda. Jadi nak kita pe songonido. Molo nunga jupak kita hai baruon, nunga boy tarroba, tok tong do ko parobao terus. Ido banai dok Apostol Paulus tuhuria Korin, nang pe pamatang taon gali lamatua lamoru gugota naibana ala yang goroha parbagasani ikut tok do pai baruon ala serroha parbagasani do roha keluar ya. Aka nama baik kita gabi marhirasnya roha ani dua mana nang dohon trupukotu hita molo naneng patupa pai baruho kita tu dirita sadiri, tu keluargata, nang tu huriata, nang di pengulaota si ganupare. Parjolo songon prinsip ni si Raja Hizkia itu. Marhaposan tu Jehovah. Marhaposan tu Jehovah. Molo naing patu pahon hai baruho kita didirita, unak kita marhaposan tu dirita. Unak kita berpatokan tu kepribadiata. Alai songon naposon de bata hita, ikut do hita marhaposan tu de bata, songon dok ni Raja Salomo di Poda Tolu, jol mamarsakap dalanna, alai de bata do napato tuhon, de bata do napajadihon. Debatado na patupahon ni sudi.
Jadi unak kita merasa molonunga tapi baru ngasai bedao. Molonunga siya nasa gugut tatabayin na dinggan, nunga songon na habis perasata, ingok ma, adong do debata mga leoni, lubi siya nata bayin na kining siya nasa gugutay. Boy makulingon, ala ni hapor siyaut tado, ala ni namar haposak kita tu Jahoba, ala namar sihokot kita tu Jahoba. Nang pe si pata mengalami ka pasang surut do di si. Jala napatupa hai baruonon ikon kadang-kadang tabigi do kala do na idealis tu na pragmatis do tu na kompromi. Gudang do jol mana idealis alai ala ni na pragmatis lebih kuat do na kompromi lebih kuat gabi dibuat ma jalan tengah. So itu biasa na. Alai bohado tutuon manghuto katan debata. Molo songoni carana dibayan siskia ujui dibuat ibana kompromi tu rakyat ala godang do mendukung na gabe mulak tu hasil pilih begionon ba dang jadi dibayan siskia reformasi i. Alai sama sekali sikap nibana menjauhkan pragmatis do kompromi. Adong do memang prinsip nata begi hukum yang tertinggi keselamatan rakyat ninna. Itu kan. Alai keselamatan nasongo dia, hukum nasongo dia, nalau setegak kononon. Ondo na bienareng ni siskia. Na ipaulak ibana do hapor siya na alag Israel itu Jahoba, ubay na barani bana madokon sikap na ina kening menghancurkan sudah na meren na toras na ala ido na paluahon bangsoy, ala ido na gabe keselamatan ni rakyat Israel. Paulak kon hatan di bata. Didang mabiari bana di sini. Napaduahon na on turupoko tu hita Hiskia dison rajai mangulahon hatigoran do hasitongan. Mangulahon hasitongan. Memang dihamuna manginang na hinaholongan ba maul do mangulahon hasitonganon. Gudang do aka keadaan-keadaan nama baik kita ya gabi mundur. Molohorok anno songonon natikos suatu kaci rohana. Molo gabi songonan nanon suatu gabi tersinggung ya. Gudang mah pertimbangan-pertimbangan di sini. Alai kita berpedoman do tuhatan ini bata. Molo nanay mangulau kasih tongak kita, ingot ma, molo debatado do ngatai sialota. Ima didok hatan debata di rombalu itu puluh sadai. Jalan molo nang botul-botul do hita mangulau kasih tongak do hati goran. Tengok matong hatan debata ikon ubiarat do hita mida debata asa mida jolma. Ido di lawan apostel 5:20 lui. Alai bohama benota. Terkadang olo do ita ubiar mangida jolma. Alani ibana songon sumber ni padapotan na misalna, sumber ni masa depan na misalna. Jadi on persoalan donata dopi di ngoluta. Alai komulak do hita tu prinsip ne benesiskia lau paulak kon papitahon hapor siautei molo debatado do ngata isi malota tanga dong. Memang maol tutu maol. Maol do. Dang murai.
Alania hanakin hudokon, gudang do zolma nokong kalikong. Gudang doi. Lau mencapai sesuatu tujuan, nang pesian prinsip hati goran, hasil tongan, itu tidak cocok. Tidak cocok. Alani do bana setong mata pangidu tu Tuhani. Songon do si Martin Luther itu di reformasi. Holan asini rohani Tuhani do nabui. Paluau kita. Siak keadaan nak kening. Na manirpang kita siak tegoran di bata. Na manirpang kita siak hasil tongan di bata. Hamu na hinaulongan di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus. Molo saya tapai hutihut di hangu 2 tahun. Memang betul-betul do di ujungna, di akhirna, jolmai sudah ikut tuduk do tu debata. Ikut tuduk do. Alai unang majo alanina lam tabba umur, alanina rosahid, alanina dong keparuk kilon, adon asing, gabe tuduk ibatu debata, unang alani dang alani. Alai ba mulai siya mulana, alanunga gabe jolmana porsea hita di Yesusi, ikom marsihohot do hita. Tu debata. Prinsip ikon debatado si habiaran cian nasa jolma, ahado maksud naon. Ahado lapat na. Horo nak keningan di si, olo debe mabiar mengira jolma alai bana sumber ni nguluta, alai bana sumber ni pacariata, alai bana sumber ni masa depata dok dia sabutulna dang salah lau menghormati jolma didokot do di hatan Tuhani hormati ma jolma alai pasangap debata molo penuaing dong atai nakikudokon nama baik kita maju nama ngurup kita alai dang nagabe sumber ningoluta na menghargai, menghormati pasangan apa di mana dang jadi masalah. Alai kotok tong do hita marningot na debatado si habiaran. Na debatado na gabi dongata di si. Masa pe akahe baruon di Huria, gudang aka tokoh-tokoh gereja nama bain hai baruon memang dialami ibana do penderitaan. Alai di ujungna dung 300 tahun perjuangan nei bah dikenang jolma sepanjang segala zaman. Itu keadaan terjadi. Nalau membebaskan di Eropa misalnya, di Amerika misalnya, bahasa mako diskriminasi antara kulit hitam dan kulit putih liling dui songoni dohot na mensejajarkan bahwa do boru-boru dus dui di jolon debata ope liling do perjuangan o alai tengok mak sampai songonari arong do pe piga-piga ya ajaran ni Hazul Maunon na kelas 2 hon perempuan na lebih istimewa bawa ya. Nang penunga gurang perjuangan lama bain kesejajaran ya. Do akan asing do akan asing jadi parpudi sahali naing do hita pe songon ama hita, songon ina hita, songon akayanak kok kita ditongan di bagasta. Naing do adong kenangan na uli na denggan siap pembaharuan na tabain singotonna. Ya. Naing do adong. Songon na pinatupan siskia kenangan satu saunari di bangsa Israel ibana do bapak reformasi ni negarai saat saunari. Dikenang nasi dia dewi. Ima taida hatan debata dihita ditikon asa barita nauli napai baru honi taridai marparbui di ngoluta
Amin. Martang yang maita. Ali de bata Jahoba amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus si palua hami, diborngino Tuhan di paingotodo hami, songon naposom uju marhuraja di Israel Hiskia, napaulakon partodion haporsiaon ni bangsoi, asa mulak manoba mamuji ho ale de bata sasada, toho dali Tuhan nang dingulu nami sonari pe boy do hami tutumak kaporsiai ho songon de bata pargogon satu dosan songon de bata parasi rohana sumurung songon de bata mual ni hangoluan nami alai jod do Tuhan di hatarida ni dingulu nami siganu pari olo do hami dang sai cocok ali Tuhan kami. Olodo hami sipata manirpang siak katami. Di bagasa tikion disuruh do hami ali Tuhan asa marhaposan tuho hami di napatupa akka hai baruon napatupa ka nauli na dengga kami na dumutu lomoni roham di ngulu nami di parrumah tanggaon nami di parkarejuan nami. Asa ido ali Tuhan nagai besi ingoton niaka na parpudi siak kami. Adong tutu Tuhan bogas, adong tutu ali Tuhan pangulaon na denggan diingot na parpudi. Atong pasu-pasu ma ali Tuhan nami pargugoi mahami ali Tuhan makatidakon hasitongan habonarammo di bagasan ngulu nami siganu pari. Molo hodo ali Tuhan dongan nami isay ma alo nami dang adong tutu ali Tuhan. Mauliate ma ali Tuhan sesama anang na sadusa nami calo tangyang namion na upasahat tamion marhite-hite Jesus Kristus si palua hami. Amen. Mari demahita.
ruas ni tuhatta na di joroon dohot na di bagas tabi tabuan ma siapata tu debata martangiang mahita di bagasan uduk dohot serep ni roha mi ale Tuhan debata marsoba tujulum nasangap na badia jalamadok moliate hami ale Tuhan ditikyon dihilala rohana miguk asi dohot holong ni roham pangaramotionmu pasu-pasum dihami saluhutna jala di paluas hodo hami ditikyon ale Tuhan di joroon dohot di bagas nami bi pajong jokon parsobon nami tuho alani ale Tuhan ngahu puji hami ho marhiti akaede puji-pujian na marlogu marhuraja maho ale Tuhan dikicang ni pujian nami ale Tuhan debata Jehovah mulai ate situ tutong dohonon nami dihatam comita nauk saor di tonga-tonga nami ditikyon Tuhan mangasahon jala marsihohot tuho mangasahon gugo male Tuhan sai sibuan hai baruon mahami di tonga-tonga ni keluarga nami di masyarakat lingkungan nami nang di bangso nami nang di huriami piale Tuhan alani asiroham pargugui mahami asa gabi sibuan hai baruo kami ale Tuhan debata Jehovah wa kami di syafat nami ditikyon rapot padita HKBP nah mungkin masih sedang berjalan di nalau paujukon rapoti saharo ditikyon oleh Tuhan asa aka keputusan nama buan hai baruon matong aliamang akan nama buan reformasi matong aka keputusan sian rapot patitai nalaho membesarkan Huria HKBP di Sadok Portibion ale Tuhan debata Jehovah ditikyon ubah kami di syafat nami ruas ni huriami ruas ni HKBP Cijantung mulutung adong ale Tuhan diaka namar sahit peak maeng di podomanna manang di rumah sakit pe ubah kami tu begasa tangamu ay huboto hami ale Tuhan hodo paddaon na sumuro pasu-pasu ma kaubat pasu-pasu akka pangubati pasu-pasu nangakasipanganon gabi parhitian ni hamalumon diaka namar sahit ale Tuhan debata Jehovah mulutung adong di ruasmi Tuhan na di bagasan tekanan hidup di bagasan parukilan leon ale Tuhan ringan ni pikiran asiroham pargugui saluhut na ruasmi asa bue malua siya nakaparukilan ni ale Tuhan mulutung adong diaka namar sitaonon tong maho ale Tuhan nama dauni nasida na menghibur menguatkan ay huboto hami todim tod di barbadia do penghibur jalan na mga leon hagugon di hami ale Tuhan debata Jehovah wa kami nangyak kayanakon nami tujulom diaka namar sikola ale Tuhan leon motivasi pasu-pasu diaka parsiajaran na asakan ang pinarsiajaran na marguna di ngoluna, marguna di godang jolma, tau hasangapod di guarmu ale Tuhan. Jala toktong jaga ya kayanakon nami sian akka lingkungan, unang terela ale Tuhan, unang tergoda, di akka tawaran-tawaran ni Portibion. Asa daw manasida ale Tuhan sian akka pergaulan bebas, sian akka penyalahgunaan obat terlarang oleh Tuhan alai gabe pasu-pasu manasida sitiruon di bangsa nami di masyarakat nami asiroham oleh Tuhan
nang dia kaya nakon namin na magodang. Akanong selesai siya nagkaparsikolaan na patuduma dia kaparkarijuan. Nagabe bohal ni parnguluon di nasida le Tuhan. Jala dia kanok tikina marsasohotan patuduma ale Tuhan akasirokap lito dina na sepadan asiroham ale Tuhan debata Jehovah. Ale Tuhan debata Jehovah ubah kami di bagasan syafaat nami di tikion kasakap pakubasion ni huriam hakabipeci jantung. Homa na patuluson ale Tuhan nama parguguyak kana posomi mangulahon aka rencana manang akasaka pakubasion ni ale Tuhan asiroham. Jala ubah kami toktong ale Tuhan di naog upajulohami panitia Natal. Kalau menyambut hari kelahiran Tuhan nami, Tuhan Yesus Kristus. Pargugoya jari nasida le Tuhan. Allahu mangulahon pesta parningotani le Tuhan. Asabui hami marlas ni roha. Adik piale Tuhan pestai mardalan di bagasan aka kesederhanaan. Hinorhon ni aka keterbatasan ni akibat pandemi COVID-19 sia le Tuhan. Alani piale Tuhan debata Jehovah mangidu hami. Asa mulutuk pesalpu tahun le Tuhan tahun 2020 sada. Losal pematong nang pandemi sian tonga-tonga nami. Asa namarhahi pason mahami le Tuhan. Do masyanak kaparsahiton pandemi COVID-19 siai. Asiroham le Tuhan debata Jehovah. Ale Tuhan debata Jehovah wa kami tong aka parhaladom di huriaon asa homa nama dongani mangajari mamparsahalai mapargugui ale Tuhan asa diula dohot denggan aka napinasahat mi gabi ulau nami ale Tuhan debata. Tuhan debata Jehovah wa kami nang pamarita nami pi ale Tuhan tubugasat tangamu. Asa homa toktong ale Tuhan na mangajari pamareta nami siyan na tumibo satu na utorupe asa aka keputusan na marsumber tu hatam ale Tuhan aka keputusan na si padalanon ni pamareta nami di tonga-tonga ni ngulu nami masyarakat nami bangsa nami ale Tuhan. Jala mabiar maradupoko manasida madaratoni. Asa sudi hami marlas ni roha di bangsoan. Asa sudi hami dong kebisibuan hai baruon di bangso nami. Tuhan debata Jehovah pardosa nagurang lo hami. Molo di bagasan sadarion ale Tuhan. Marlaok dosa hami dia kapanggul miningulu nami urasi hami. Sesa dosa namin nagudangi aso nagpangabati dia siniroham jala sa sektong hami boy Roma dapoton habadion mi marsoba tuho ay nabadia doho mariti Jesus Kristus Tuhan nami martangia kami tuho puji hami maho amen. Maredehita sian ede nomor 424 ayat sada doa tudutna hut tapapungu peliata. Sa
tangyak koma peliata. Alide bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo na denggan do nasa ulibasa na mauliutus. Hupas hatami masyal na lehomitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na susus di julum. Pasu-pasu majala ramoti asahu parasya kami pilihanon. Pati bulgon harajaum muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay man rohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni silalew metu hami, asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangidohot tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang, say penurbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saur maloman roham limuno tongo-tongo na di Banua Gijang. Lehom matu hames daroka maluat siapari. Sesa madusa na may song panesanami. Didusa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay hornak punahara jaon. Dod hagogon. Ruria sangapot caliling-niling na. Amen. Asini rohan itu hatta Jesus Kristus. Dod holong ni rohan de bata ama. Do parsaoran ni tod di porbadiaima na madongani hamu. Amen. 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 Udul ma. Selamat malam madi hita. Hami parhubas parhalado songoni dohot tim multimedia dohot tim musik di narap kita memuji Tuhan tadi bagas zoron mau lihat ma songoni nang di hamua manami nanami nama dohoti pertama yang anon di bagas nabi Tuhan ma nama masu hita horas ma